ดีค่ะการบินไทยยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านบนเครื่องบินนี้ขอบคุณที่เลือกเดินทางกับการบินไทยขณะนี้เราพร้อมที่จะออกเดินทางเพื่อความปลอดภัยควรให้ความสนใจชมการจัดที่ความปลอดภัยบนเครื่องบินค่ะขอบคุณค่ะ Welcome on board Thai Airways. We are delighted to be your airline of choice. We are now ready to depart. For your safety, please take a moment to watch the safety demonstration. Thank you. กรุณารัดเข็มขัดที่นั่งในระหว่างเครื่องบินขึ้นและลงหรือเมื่อสัญญาณไฟเจ้าหน้าเข็มขัดปรากฏขึ้น Please fasten your seat belt during takeoff and landing or whenever the seat belt sign is on. เมื่อต้องการรัดเข็มขัดสอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกัน To fasten your seat belt, insert the metal fitting to the buckle. ดึงสายรัดเข็มขัดให้กระชับบริเวณสะโพก Tie seat belt by bring the strap. เมื่อต้องการปลดเข็มขัดให้ยกที่ปลดเข็มขัดขึ้น To release, lift the latch of the buckle. เพื่อความปลอดภัยควรแนะนำให้รัดเข็มขัดไว้ตลอดเวลาในกรณีอาจบินผ่านบริเวณที่มีสภาพอากาศแปรปรวน For your safety, please attach your fasten seat belt whenever seated in case of unexpected turbulence. เสื้อชูชีพเก็บอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน Your life vest is kept under your seat. สวมเสื้อชูชีพลงทางศีรษะ Put the life vest on over your head. คาดสายรัดรอบตัวและต่อหัวเข็มขัดเข้าด้วยกันดึงสายรัดให้กระชับ Wrap the strap around your waist. Attach the buckle and pull tight. ก่อนออกจากเครื่องบินให้ดึงแถบสีแดงทางด้านขวาเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลง Inflate the vest by pulling the inflation tab on the right side just before leaving the aircraft. หากระบบพองลมไม่ทำงานให้ปลดท่อลมทางด้านขวา Use your inflation tube on the right side if the more inflation is insufficient. หลอดไฟจะมันเองทันทีเมื่ออยู่ในน้ำ The light will illuminate automatically when in water. ความกดอากาศในเครื่องบินนี้ได้รับการปรับเพื่อความสบายของท่าน The pressure in this cabin is controlled for your comfort. หากมีการเปลี่ยนแปลงแม้แต่ออกซิเจนจะลดออกมาจากแผงเงินที่นั่งโดยอัตโนมัติ In case of decompression, oxygen mask will be automatically released from the container above your seat. ขอเรียนให้ทราบว่าต้องถอดหน้ากากอนามัยก่อนสวมหน้ากากออกซิเจนในกรณีที่เกิดการสูญเสียกัมมันอากาศ Please be reminded that in case of decompression, face mask should be removed before putting on oxygen mask. ดึงหน้ากากลงมาหาตัวท่าน Pull down the mask. ครอบหน้ากากให้ปิดปากและจมูกโดยใช้สายรัดไว้รอบศีรษะ Place the mask firmly over your nose and mouth and secure it with a strap. หายใจตามปกติสวมหน้ากากไว้จนกว่าเราจะแจ้งท่านเลิกใช้เมื่ออากาศภายในเครื่องบินคืนสู่สภาพปกติแล้ว Breathe normally until you are advised that the oxygen mask is no longer needed. ท่านผู้โดยสารที่เดินทางกับเด็กจะต้องสวมหน้ากากให้ตัวท่านเองก่อนแล้วจึงสวมให้เด็กภายหลัง Adults traveling with children must put on mask on first before helping the children. ทางออกฉุกเฉินบนเครื่องบินนี้มีทั้งหมด8ทางออกโดยท่านจะสังเกตได้จากเครื่องหมาย exit โดยอยู่บริเวณด้านหน้า2ทางบริเวณปีกเครื่องบิน4ทางและบริเวณด้านหลัง2ทาง There are 8 emergency exits on this aircraft, clearly marked with exit signs. The 2 exits are located near the front, 4 over the wings, and 2 at the rear of the cabin. ในกรณีฉุกเฉินไฟนำทางจะนำท่านไปยังทางออกและโปรดสังเกตทางออกฉุกเฉินที่ใกล้ตัวท่านที่สุด In case of emergency, the proximity lights will lead you to the emergency exit. Please note the exit nearest to your seat. กรุณาศึกษาคู่เพื่อความปลอดภัยในกระเป๋าหน้าที่นั่งของท่านหากท่านมีข้อสงสัยประการใดกรุณาสอบถามได้จากลูกเรือค่ะขอบคุณค่ะ Please study the safety instruction card in the seat pocket in front of you. If you would like more information, please ask our cabin crew. Thank you for your attention. Cabin crew safety check at your station.
for takeoff. Bound for Bangkok. The flight time to Suvarnabhumi Airport will be 40 minutes. Please be informed that Thai Airways is a non-smoking airline, and passengers are not allowed to use or charge power banks during the entire flight. Thank you.